sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan, ti biag ni pagayam tayo a Jenny. Iti umuna apaset ti surat ni Jenny, intay na amuan ti panagayan ayat da ka ni Arnel ijay Saudi. Ngem gapo taadda dagiti lintag a maiparit iti relasyon sa jay, nagawid da ditoy Pilipinas ket ditoy da a nagkalaysa. Nagsubli ni Arnel ijay Saudi ket nabati ditoy Pilipinas ni Jenny. Tinawan ti panagbakasyon ni Arnel ket naaddaan da iti dua nga anak. Iti 10 atawon a panagtrabaho ni Arnel iti Balasiw taaw, adumet dagiti naipundar da, ket nakabangon da pay iti negosyo nga isu ti pagtataudan ti pagbiaganda. Kanayon a sorpresaan ni Arnel ti pamilya na nang runa no kasjay nga agaw-awid manipod Saudi. Isu nga iti naminsan adina iaawag, ti ammo ni Jenny ket sorpresaan manen daytoy ti asawa na, gapo ta kasangay idi ni Arnel. Ngaman yan a panakakigtot ni Jenny, gapo ta bangkay metten asimmangpet ti asawa na. Naamuan a naaddaan daytoy iti sakit, ngem di na inpakpakaammo iti pamilya na. Kabayatan ti panakalamay ti asawa na ospital met ti inauna nga anak da. Agingga nga insubli matlaang daytoy ti biag na. Iti nalawag asarita, nagsaruno anapukaw, dagiti dua nga ipatpateg na iti biag. Ti bayaw na ani Arnold, tinangan andingay kadakwada nga agina, manipod pa nakapukaw ti asawa na, ken ti inauna nga anak na. Nagsubli ni Arnold iti Saudi tapno agtrabaho. Ngem nagkari daytoy nga uray adda iti adayo ket saan a mapugsat ti komunikasyon da ken ni Jenny. Intay nga rudan denggen ti may kadwa apaset ti surat ni Jenny. Makatawan kalpasan ti napasamak iti pamilya na. Oh, hello Manong Arnold. Kumusta ka matditan? Kumusta nga iti trabaho? Medyo nabayag adi ka imawag ha? Makumikom kan sakit di. Uwan nga ro, Jenny. Among matan, kanayon nga ito ti tao dito ospital. Saan kami amaw-awanan iti pasyente? Manong Arnold. Apayakas lalimitay ka. Adda ka di matiyan na ibagag, Jenny. Ha? Ay, ikwa. Awan, Manong. Awan. Mamukon. Pasensya ka, Nuan. Sigurado nalagit mo manan ni Arnel. Kapo kadagitin bagak. Sorry, ha? Jack gagara ti pan nakaipalagip ti kapsat ko. Awan rumba nga ikidawam iti pasensya, Manong. Maipalagip laeng ngamin kanyak tinapalabas. Nang runa ket agpada kayo iti pagtrab-trabahuan iti day ti Arnel. Kastoy matlaeng nga oras idi ti kanayon na nga iaawag kada kami. Dandani gaya man ti death anniversary na. Wen Manong, agpalwalo kaming to kas panang lagip kan kwa na iti day tangaal daw. Una, di kagtanag tatumulong ang iti magastos.
Mangipawitak iti busbusan niyo. Ay na, saanin Manong Arnold? Insaga na akong daytoy. Iso nga oray di kan mangted. Saanin ko nakmet. Igatang muntulatan iti pasalubong mo kada kami. Inton agawid ka. Ha? Una nga rod. Anya ti kayat mo pasalubong. Si kantulatan ti agpili, Manong. Kan may sa, adaman kan awan pasalubong mo. Tinapatag, nasalunat ka nga agawid. Mami, mapana ko nag-eskwela. Adda ka din ti school service mo, anak. Wan, mami. Apay, di yun ang ngag. Kat no itay pa'y ngagbusbusi na itiruarti gate. Ay, kasta aya. Ay na. Jack maten na anak ko. Kasarsaritak ngamin iti cellphone ni Uncle mo nga Arnold. No kasta, imawag man na ni Uncle Arnold, mami. Wen, kaawawag na lang itay. Kaano nga'y kano ti panagawid na? Ah, mabayag pa'y anak ko. Apay ka di. Ibagam ta igatangan nak iti adu apasalubong. Ah, sige. Ibagak to inton umawag manan ni Uncle mo. Ala, ingka nga rudan. Tani, urayan na kan ti service mo, anak ko. Sige, mami. Bye! O sige anak, agan-anad ka, wan? Hello, ma'am. Da kayo kaditina ni Nicole? Uwan, sir. Apay ka di. Umay kayo kumadagos dito ospital. Naawanan ngamin itipuot ni Nicole. Iso ngayon taray may adagos dito ospital. Madama na tamtamingin dagiti doktor ti anak yo, ma'am. Anya? May bag nga oras mo, misis. Siga ka dito, inati pasyente. Uwan, dok. Siyak nga rod. Kumusta ti anak ko? Kadingitak may baga, misis. Agam adda sakit ti anak iyo, leukemia. Katadanda ito iti stage 1. Anya? Kat masapol nga agpa-chemotherapy ti anak iyo, itatanas sa papay. Diyos ko. Mawatak ti marigreg na iyo, misis. Agam nasken nga agbalin kayo, anatikar. Masapol nga si kaswan nyo, dagiti masapol na para iti panagkemo na. Sige, doktor. Pangaasiyo taramidin niyo amin na pamuspusan. Tapno maispal ti anak ko. Mami. Nicole, iha. Amo, mami. Saan akong amabutang? Mabutang iti anya, anak ko. Mabutang agmay-may sa mami. Ha? Saan ka mat ngamin nga agmay-may sa anak ko? At dalaang ni mami iti sipay mo. Mala, maturog ka nuan. Itikas na, pumigsa ka. Mami. Anya day tiya, anak ko. Adda ka di kayat mo akanan? Anya ti kayat mo? Ibagam laang talain ni mami. Di ka ko maagong ungat no sumurot akon kadadadi kan manong wan. Anya, Nicole, iha. Di ka kumamatag sa o itikas na. Pangasim. Apay, kayat mo ka di analiday ni mami. Joke lang, mami. Nicole, anak ko. Sige, tamaturog akon. Makaturturog ako na yun, mami. Di nakpanpanawan, wan. Tapno jak sumurot kadadadi kan manong. Jenny, Manong Arnold. nagawidak adagos. Gaputa inyawag ni nanang tinapasamak ka ni Nicole. Agyaman ak, Manong. Agyaman ak iti kanayon akaadam iti sibay ko. Nang ron ano kastoy amalmaldayak. Awanan niya man na. Sakbayan na uyos ti biyag na iti Arnel. Nagkariyakan ko na. Asaan kayo baybayan? Tungpalag nga rod ay tangain kari iti kapsat ko. Manong Arnold. Ala, agawit ka pa ilay di balayo. Ika maturog. Iti kasta makainan na ka. Siya ako hindi makaamo dito ha? Saan, Manong? Dito yakla. Diyak mabalin ang panawan ti anak ko.
Dituyak laang sibay na. Diyos ko. Apay ati pamilyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay adagiti pa'y anak ko. Siyakla ko man, Diyos ko. Siyakla ko man. Anya tinagbasulakan ka. Apay nga aramidam ti kastoy kanya. Apay. Inalam lang arudan ti asawa. Agraman ti naon ang anak mi. Ita, kastoy man yan ti mapasama kiti anak ko. Pangasim, Diyos ko. Gusto ko man. Huston, maasi ka. Jenny. Apay. Apay. Napudpud no nga da Diyos. Pagimbagam ti anak ko. Pagimbagam. Pagmilagruam. Agasam ti anak ko. Diyos ko. Jenny, kalma ka lang. Kalma ka. Pangasim. Pwede danom. Uminom ka pa eh. Makatulong dahi magkalma tinatnam. Beijing Dr. Morales to Rome 148. Beijing Dr. Rome Morales number to ti anak ko dahi dyan. 148. Rome Pinata. 148. Beijing Anya ti Dr. mapaspasama. Morales. Diyos ko. Ispalam ti anak ko. Di mo ka dibaybayan ti anak ko. Diyos ko. Pangasim. Jenny, pagkalma ang tinatnam. Amo ka sana baybayan ti Diyos ni Nicole. Oh, Diyos ko. Pakawanin nagkadagiti nagkurkurangag. Arami nag-amin na pagayatam. Basta ispalim ti anak ko. Pangasim, Diyos ko. Agpagpakaasyakan ka, Apo. Jenny, Anya ti... Saan? Nicole, anak ko! Nicole! Saan ang puno na ito'y? Saan? Nicole! Jenny, husto ko man dahil nagsang-sangit mo. Maudin nga daw ti nakalamay ni Nicoleta. Awan pa'y pulos turo mo. Ato'y inyagan ka iti kanan. Mangan ka kumamad. Tapno na pamigsam. Anong aldawan na kasta ka? Pangasim ipag. Di mo kumamot baybay ang tibagin. Abangan no niya ti mapasamakan ka. Sige lang, Manong. Sana ka mabisi. Ang Jenny. Pangasim tapanawan nagpailang dito'y. Kaya't ko tagmay-maysa. Maturog kanuhan. Iti kasta, masapa kang agriing. Itulod na ka ni Mami ijay school, anak. Maturogan ni baby Nicole ko. Good night. Jenny. Di ka na taga ni Manong Arnold.
Maturog ni Nicole, amangan numalukag. Di mo pigsaan ti saom. Umay ka, ijay ta kusina ngagsalita. Ala, umay ka. No talaga anasken a maipan iti rehabilitation center ni Jenny, ay kat isungarod ti aramitan, Barok. Amo ka di mo baybayan ti anak ko. Ay, numabalin la kuma asya kunti mang lakam iti laklakamon na ita. Nakakaasimot ti anak ko. Wala na. Di kagdanag. Tasya kunti makaamo iti magastos. Ano nagiti gagayem ko asay kaya trist. Isulat imang tamingken ko na. Amok nga gimbag tumatlaang ni Jenny. Juan Barok, amok asan abaybayan ti Diyos ti anak ko. Kat agyaman akunay kan ka, Arnold. Joan, ading ko. Ay abamon da na ng kantatang tamangan tayon. Nakaluto akon. Ha? Oh, apayakas na unay ti panang mulagat mo kanyak. Ay, kuha, awan manang. Mas dao ka siguro, anya. Ha? Di ka agdanag, naimbaga kun. Manang Jenny? Kasla itaklaang ang mapagsisilpo dagiti pasamak iti biyak ko. Kaslaak na riing iti kinapudno. Ngawan gaya man ti asawak, kandag iti duwang anak ko. Manang. Nagrikat. Ngamnas ka ng aklunak ti amin. Aklunak ti nagbalin agasat ko. Uray awanan dagiti agamak. Rumbang nalaang nga ituloy ko dagbiag. Amok kan mamati ak. Nga adda na pimpintas a plano ti Diyos para kanya. Correct, manang. Kan syempre, adda kami amang ipatpatagken ka. Wan ading ko. Katagyaman ak. Gaputa saan kayo anauma ng tartarabay kanya. Aging ga iti panagimbag ko. Naimbag nga orasyon, Nana. Kastamot kan ka, Arnold Barok. Anyang dagita awit mo. Groceries. Grocery ko na. Wan. Para anyang dagita. Apay, nalipatan nyo ka din nga itangal daw tipan nakaipas ngayo. Ha? Nasdawak nga rod tanasapa nga umawawag ni Jenny. Kuna naasunduag ka no, tamapan kami agpalengke ken aggrocery. Ngam kinunak nga oras siya kon. Agluto tayo kano kas pang celebrar tayo iti kasa ngayon, Nana. Ada ka matgaya man, Arnold. Anyang iti kukuin nyo di tayong tinidaw. Umunag kayon Wan nga rod. Ninanang tumot nga minta di nakpaster kan. Mala, sumragkan Barok. Agyamanak iti amin a sakripisyo kan tulong nga impay mo, Arnold. Saan lang ang apara kanya? Nudikat iti si bubukal a pamilya. Anday ta ka manan. Awan anya man ako nakmet. Ken may isa pakaragsakak ti tumulong. Amumat no kasano ti panagayat ko kan kasan kadi. Arnold. Saan tamat siguro apakabasulan ti panaginayat ta. Amo ka maawatan na tatikabsat ko. Ken may isa, tao talang met ang makarik na iti ayat. No kayat mo agad agkalay satan. Iti kasta agbalin aligal ti panagden nata. Juan Arnold. Kadyak to pulos maumang agyaman kan ka. Manipod ita, iyawat kon ti amin kan ka. Sikan ti agtagi ko iti pusok. Kat namnamaam apagserbihan ka. Aging gatong palbiyak ko.
Ay, ayatan ka unay, Arnold. Agyamanak, Jenny. Ikari nga ipatag ka iti nalablabos pa'y. Ngem panang ipatag ko iti bagig. Ay ayatan ka mat unay-unay. Wen Miss F, dandani napukaw ko ti limbong ti panunot ko kadagiti napasamak. Agasam met ta nagsasaro no apimusay dagiti ipatpatag ko iti biag. Dandani jak na ilasat ket nagpaabakak iti liday. Dua atawan met idi ti panangaram ni Arnold kanyak manipod na karwarak iti rehab. Pinalpaliiw ko pay ngamin idi ti bagik, idinalpas ti innam abulan a panagpaagas ko. Kat kaasi ti apo, naan-anay matan ti panagimbag ko. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Arnold, kat ita adan dua nga anak mi. Adda kami ita dito'y New Zealand, ta dito'y matan ti ayan ti trabaho mi nga agasawa. Ti amok idi kat sa anak kon nga agragsak pay. Ti amok idi kat sa anak kon amaadaan pay iti naragsak a pamilya. Ngam nagbidutak, ngamin iti likudan ti saam kan rigat a naglabasak, si papan nakkelak a mangibaga, a naragsakak ita iti pamilya a binukalmi kani Arnold. Ngam uray no kasta, agtaltali na adlat ta iti puso kan panunot ko ti imuna a pamilyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. To'y pakasaritaan ti biag mo kat maysa kadagiti makapaneknek at talaga anabilag ti plano ti Diyos ngem kadagiti plano tayo dito'y abiyag. Kat awan imposible iti Diyos anamarswa. Mariknak ti saem, mariknak ti sakit kabayatan ti panangbasak dito'y surat mo. Kat kablaawan ka, gaputan na ilasat mo amin dagita apan nubok ti biag mo. Mangipanaknak nga oray kasano kapuskol ti ulap amang balkot iti init, rumkas tulat ta tilawag amang silaw iti nasipnget alobong. Isu nga ditay kumamaawanan iti namnama. Uray kasano kadagsan ken kinarigat ti intay pagdaldalanan a pannubok, ditay umibat nga agkararag kani Apo Dios. Ngamin, isu ti dalan kinapudno ken biag. Alakastan pagayam, Jenny, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengen.